Ín loizadde ín asé UN e, UN e loizadde manúic un zattún thiañ asé, gari asé, endilla soli firi cúndor gorí farer, ekká salak sotur asé, ítarare age loizagói, ziín hodún gorib kessú nosine, ítarare thal mariyóre ódor mazé rakí diyé. Tuñí zodi ke Malaysiar bútore asó hoilé, aijjar video ba tuáñlla uggúa useful video, onorá share goríba. Añí honó video mazé onoráre endilla request nogorí. Aijjar video ibá uggúa zoruri de tolla onoráre fottí uggúa maincóre request gorír, faille onorá zeddúr faro eddúr share gorí diba, onorár egana guccí zeçé zeçé asé, héçe héçe share goríba, hás gorí Malaysiar bútore. Ehón añárattún thaim aiyé dé baçir mazé hondilla hoilé de asé, ziín hodún goto hailla onorá WhatsApp or mazé 13uán giya aiccá loiyóre ziyán ekkán clip nelaiyé dé asé. Yíanor mutallek añí uggúa video tulilam. Ibár mazé añár ódde bout maincé de asé comment goijjé dé hondilla hoilé, ín hodé hókumotor torfottún goijjé no, ín public ókkole goijjé dé, inor mazé sinta gorá noforer, endilla hoiyé dé asé. Onorá yíanore báfi só, zibá uggúa hókumot asé, hókumotore ziín public ókkol asé, ítara tulíyo fare, public zetará asé, ítara lamaiyó fare. Onorá yíanore clear gorí buzíba, toi bade tuñí ottá hoibá publicor power ar hókumotor power hoddúr de yían. Eçé ziín hodún 13uán aiccá diyé dé asé, eçé bútore 13uánor mazé añáráre banai diyán goillé óibo, añí onoráre dahái. Ziín onorá bout maincé tháriba dé, ín link ziín diyé hín de asé, eéñte fake, ar nombor diyé dé ín fake no. Ín hókumotor official website, fónor nombor ziín asé, íno bekkún de asé hókumotor, óde óde line hínor mazé report goré dé, endilla nombor. Eçé bútore publice ki goijjé hoilé de asé, zedún zoruri lage dé hálot ókkol ehón añárar bútore soler de asé, íbar mazé ziín ziín zoruri topic ókkol lage de asé, ínor ziín ziín email ar website ókkol asé, ín de asé diyóre, endilla gorí de asé, ítarattún asan ofan yíanore goijjé diya. 13uánor bútore añárar bana diyán goillé or ekkán óilde, ziyán ekkán gór barar mutallek hotá hoiyé dé asé, ín bekkún Rohingyar namor mazé lekké ottún. Mogor ziín hodún link asé website or, ín de asé endilla e decór maincólla ziín hodún report ókkol gorá foré, ínolla nelaiyé dé héçe de asé, ítara decór maincóre share gorí dé hondilla hoilé, ínor mazé tuáñra e Rohingya ínolla report goró, hókumote hámaka honókkán dóribo. Ebbar no dóre hoilé aró motto goró, endilla gorí dé lekké dé asé, onoráre añí goto hailla buzáilam ínor mutallek. Toi diyánor mazé ekkán óilde, ziyán ekkán gór barar hotá hoiyé dé asé, endilla bidecítta Rohingya ókkol de asé, bekanuni gór ókkol, endilla bara no diyó, bara diyó, héngori de asé, ítaralla report goró, héngori diyé. Dui nombor óilde, ziín hodún bekanuni ham ókkol gorédde asé, añárattún honó legal ham goríbar permit nái dec yíanor mazé. Te eçé aró lekédde hondilla hoilé, manúic hín zodi ke e decór maincór under e ham gorédde óile ítarallá goró, ar zodi ke Rohingyar under e goró hoilé de asé, ítarallá goró. Te diyán option ziín añí onoráre hoidde asé, ekkán gór bara, gór zodi ke tuñí bara loi tái no faro hoilé tuñí tákibolla zagagán hoçé faiba, yían onorá báfi só. Dui lombor óilde, tuñí zodi ki mani endilla ham gorí no faro hoilé tuáñr fuzi aindóre tuñí hána wagaira keéngorí diba, yíanor mutallek onorá báfi faribá. Bana diyán ín goró hoilé de asé añára endilla 65 ói zaiyum boiya. E híanolla ehón thaim aiccé dé onoráttun añárar hodún zimmadar asé. Añárar Rohingya zimmadar hoidde no, onorá ziyán card estemal goródde asé, zibá uggúa UNHCR asé, ibár mazé onorá fottí uggúa maincé UN ore buzó, tuáñrore ki zulúm soledde, tuñí ham gorí no farodde, ín hítara buzé fán. Eçé ezzon duizone zaiyóre asé geidor mazé, endilla gorí hoitó sailé, zezzeçaiyóre lorai de, onoráre ehón zezzeçai no faribó, tuñí UN ot zor, inor mutallek hotá hoibá. Ar tuáñrttún email asé, emailor zoriya tuáñr hálot ókkol ki gorédde, ki tuáñrore ki zulúm ókkol soledde, inor mutallek buzó. Eçé zulúm gorá, mara dóra endilla no, tuñí zodi ki tuáñr fuzi aindóre hána di no faro hoilé yían ekkán bodda zulúm. Toi onorá arekkán jinis monot goró, ziín refugee ókkol asé, ítara ham gorí no fare. Añára Malaysiar mazé ham goríyore nizor fet añárattún nize fala forer, mogor añárar ziyán status asé, yían óde óde refugee. Oinno oinno decor mazé onorá India, Bangladesh, Indonesia agagura só, refugee ókkolla ration ar de asé bout dhoilla endilla modot ókkol aiyé de asé, medical ar endilla fonna wagairalla. Toi eçé de asé endilla honó access nái, añárattún sur gorí fare, musibotor samna gorí de asé, endilla fulicottún dhoraiyóre de asé endilla ham wagaira gorá foriya. Toi iín onorá no buzáile tuáñre iínor mutallek ítara sual uddú no goríbo. Iín ezzon, duizon, 100, 200, 1000 maincé gorér hoilé de asé, hámaka UN ottún dóra foribó. Onorá UN ore ki buzáiba hoilé de asé, diyán hotá onorá cúndor gorí buzáiba de, ekkán óilde añáráre añárár decór mazé wapes zaibolla endilla ekkán mouka joldittún joldi gorí do, añára eçé ar táki no faijjum. Dui lombor óilde, oinno decór mazé ziín hudún refugee ókkol lodde asé, héndilla refugee zagar mazé asé añáráre resettle goró. Ehón resettle goródde manúic ziín decór mazé, Bormár mazé cántit accíl, e manúic híinoré. Oinno oinno koum ziín asé híin bekkúnun loigiyé, cótor mazé de asé ítara 50 percent óddo nái. Añárar zibá uggúa Ruáingga koum group asé, ibá de asé thal maijja táigiyé dóde. Te yíanolla onoráttun yíanoré buzá foribó. Ar kessú maincé hoibá de ehón Bormát zaibólla de asé añára kucíc goijjúm. Onorá aññí nize, añár hotá aññí nize hoóidde. Ziyán ekká de añáttun dilor mazé acá accíl Bormát zaibólla, híyan ar de asé añáttun dilottú dóne erigiyé. Kiyólla hoilé de asé, ehón ziín hudún Bormár mazé hálot ókkol ódde asé, ziín hudún larái yíantu recently onorá bout maincé hóboror mazé deikkó de asé. Eçé larái goródde no, ibá uggúa ítara politic goródde hondilla hoilé de asé. Eçé kuttú Bormár hókumot, eçé kuttún mazé de asé Ruáingga ziín asé, e Ruáingga zeçé asé, héçe héçe larái ókkol sola de ítara. Toi eçé mazé de asé, Ruáingga ziín asé, ítarar góror mazé tuf foriyóre fáçi mori zargói, ar kessú manúic guli háiyore, bout manúic héndilla bústi mori kiyá, zohóm háiye de asé goto háilla. Toi onorá hóbor ókkol fottí din dekór. Toi onorá uánor ekkán obáfor, muúntun añárar hálot ki óibo de, ya 13wan option ziín giyé de asé, héntu bana diyán añárálla gorér héen gorí sóiyi sóiyi gorí, añára bekkúlun odor mazé fúai mori zaiyum goi. Te hálot iín buzáiba, ar ekká de hotá óilde honnán héen goilé, añárar koum zibá asé ibá ettefak no. Onorár egana guccí héndilla bidec, oinno oinno decór mazé giyé de asé, UN ottún resettle óiyore. Héndilla maincóre onorá request goríba, tuáñlla sponsor dibolla, héndilla bout dec ókkolor mazé sponsor available asé, onorá ítarar loi de asé contact gorí sponsor óibolla kucíc goríba. Ziín eçé Mog Borma ókkol beci sódar goi de asé, ítara ezzon zai faijjé goi de asé, ítarar hoçé lota cíñor asé, eçé Malaysiar mazé refugee boni sáf gorí tuaiyóre loi zagói. Añárar koum ziín asé, íine báfe de hondilla héen goilé asé, aññí hoóñtte zaiyóre de asé, Malaysiar mazé duk fa ítarare garí loiyóre de asé video ókkol banai banaiyóre di faijjum, aññí eçé ai faijjí, tuáñra héçe moro. Héndilla hásorot ola manúic ókkol asé, onorá aññí hoóidde hotá iín de asé duk lagibó, mogor iín hákikot. Héndilla añárar bútore beci sá manúic ókkol Amerika bout zagar mazé giyé goi de asé ya. Toi éntun houwá manúic sponsor di loi giyé, iín loi zadde iín de asé UN e, UN e loi zadde manúic un zattún thiañ asé, garí asé, héndilla soli firi cúndor gorí farer, ekká salak sotur asé, ítarare age loi zagói, ziín hudún gorib kessú no sine, ítarare thal mariyóre odor mazé rakí diyé. Iín onoráttun fottí zon zon UN ore buzón. Onoráttun UN ore buzáibolla ítarar email asé, emailor mazé tuáñttun héndilla tokolif ódde, hálot ódde, iínor mutallek buzáiba. Lastottún Bormár option dile de asé tuáñra Bormát héçe ítara loi zai no faribó, kiyólla héçe hálot héndilla no ódde, oinno decór mazé dibolla saibó. Toi iínolla onorá agilota tuáñr hálot ókkol buzó. Ehón kessú maincé hoibó de eçé hálot keéngorí buzáiyum, eçé de añáráre hotá de hoitó no de, ar email maille no sa. Héndilla onorá bilkúl no tháriba, tuáñr email iín sar, ítara fottí ekkán emailor de asé filter goitté beci asán, resettlement en hoiyóre filter goijjé hoilé hodún resettlement olla apply goijjé de ítarar ottún de asé gona híba aizagói, tuáñr email ezzon ezzon goli saá no foré. Toi héndilla bec maincé zodi ke request goré en hoilé de asé yián UN ottún hámaka yiánor mutallek kessú gorá foribó. Noóile ítarattún zanai diya foribó, refugee ókkolore buz diya foribó. Ehón UN or gá UN hémmikka nizam mari táikke, eçé kessú manúic añára ziín así, iín de asé dhorai dhoraiyóre eçé boi táikki. Te endilla hálot añáráre, te onorá bekkúne añár hotá yián buijjó buli acá gorír. Ar faille hámaka añár video uwá onorá share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.